Halo guys, hari ini kita akan menaruh cara menghilangkan batu, yaitu kita menggunakan bahan alami jeruk asam atau jeruk nipis. Kita akan memotongnya menjadi dua. Lalu kita peras ke dalam gelas. Jika ada batunya, kita akan membuang batunya. Oke, sekarang kita akan menaruh kecap. Kecapnya terserah, mau kecap manis maupun kecap balok. Kita mengadukkannya. Bisa ditambahkan dengan madu atau bahan alami lainnya. Setelah itu kita akan meminum. Semoga cepat sembuh bagi teman semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.